Hnub xiab 4 lub 4 hlis xyoo 2020, nyob zos Nam Pas ntawm xav Nam Khas huyện Nậm Pồ, yuav tshwm muaj txub noj toom nceb muaj kuab taug ua ob leeg neeg tag sim neej. Txog rau hnub 27 lub 4 hlis kiag no, nyob xav Nas Kaus Xas kuj yog ntawm huyện Nậm Pồ, twb ho rov tshwm muaj txub noj toom nceb muaj kuab taug ho ua ntxiv ob leeg neeg tag sim neej. Raws li txheeb tshuaj thiab hais paub ntawm koom am xav Nas Kaus Xas, mas cov neeg noj toom nceb muaj kuab taug ntawd yog peb leeg me yaus uas muaj npe Phuab xeem Ham yug xyoo 2006, Ntaj xeem Ham yug xyoo 2008, yog ob viv ncaus niam txiv yug, thiab Xwm xeem Yaj yug xyoo 2014, puas nyob koom zos Nas Kaus Xas 3, xav Nas Kaus Xas ntawm huyện Nậm Pồ. Kuj raws vaj ntse hais paub, tag kis hnub 26 lub 4 hlis, huv si peb leeg me yaus ntawd puas yog hnov mob taub hau, mob plab thiab ntuav noj tsis tau dab tsi. Txog rau hnub 27 lub 4 hlis, thaum peb leeg me yaus ntawd twb ua mob los sib hnyav, thiaj tau vaj ntse noog tseeb keeb tiv. Peb leeg me yaus no twb hais qhia tias hnub 25 lub 4 hlis, lawv mus de tau ib co nceb coj los ua noj tag txawm ua mob, li thiaj tau vaj ntse kav sai coj mus kho cawm nyob rau tsev kho mob huyện Nậm Pồ. Li tab sis hmoov tsis zoo twb ua rau ob leeg tag sim neej, ho tshuav ib leeg tab tom tau coj mus kho cawm nyob rau tsev kho mob teem. Li no pom tau tias peb niam txiv pej xeem yuav tau saib xyuas zoo nyias tej tub nyuam, thiab qhia tsis pub mus de tej nceb uas tsis paub tseeb coj los ua noj. Vim nim no tab tom pib rau caij ntuj nag tuaj los sib ntaus yam nceb. Hauv ntawd muaj ntau yam nceb kuj thooj nkaus li tej nceb noj tau, li twb ua rau ntau leej tseem ceeb yog tej me yaus yooj yim de tau coj los ua noj ua hiam txog rau dag zog. Cia zam tsis de tau tej nceb muaj kuab taug coj los noj, mas ntawm no peb yuav qhia txog ib txhia nceb muaj kuab taug uas haj kheev ntsib. Raws li hais paub ntawm ib txhia chaw tshawb nrhiav, mas pom tau tias nyob rau peb teb chaws Viaj Nam nim no muaj nto 50 txog rau 100 yam nceb muaj kuab taug tuaj nyob rau tej hav zoov xub tsuag, los yog tuaj kiag rau tej ib ncig tog vaj tog tsev ntawm txhua zej zos toj siab. Li twb ua rau txhua leej yooj yim de tau coj los noj ua hiam txog rau dag zog, tseem ceeb yog tej me yaus. Pom tau tias feem ntau tej nceb muaj kuab taug kuj puas muaj qhov thooj nkaus li tej nceb uas noj tau. Li tab sis ib qhov yooj yim feeb paub ntawm cov nceb muaj kuab taug ntawd yog feem ntau tej nceb muaj kuab taug haj kheev muaj ib daim plhaub nyias vov lub nceb los yog nyob rau tus kav nceb uas ze saum daim nplooj nceb. Tus kav nceb los yog daim nplooj nceb kuj li tag nrho lub nceb muaj tso liab los yog dub tsawv. Cov nceb xws li no yog yam nceb muaj kuab taug. Tej kuab taug ntawm lub nceb kuj muaj qhov loov pauv raws caij, los yog kuab taug muaj ntau los yog tsawg kuj yog raws li txhua ntu loj hlob ntawm lub nceb thiab raws li dej av txhov chim huab cua. Tim ib no mas yog yam nceb muaj kuab taug uas muaj qhov thooj li nceb pob luaj. Yam nceb no kuj tuaj ua tsheej pawg los yog tuaj txhua lub twm zeej rau tej chaw noog li xub zoov los yog tej vaj cog zaub. Muaj qhov thooj li tej nceb quav twm los yog nceb pob luaj. No yog yam nceb los sib muaj kuab taug thiab yooj yim ua hiam txog dag zog tib neeg thaum noj tau. Ho tim ob no yog yam nceb thooj li nceb qaib zoob uas muaj npe khuam hauv hu ua Amanita virosa. Yam nceb no kuj tuaj ua tsheej pawg los yog tuaj txhua lub twm zeej rau tej xub zoov, xub nroj tsuag av noog. Lub nceb thaum nyuav tuaj tawm saum npoo av, mas tej nplooj nceb kauv kheej xws lub qe. Txawm lub nceb twb loj tiav, tab tej nplooj nceb kuj yeej tsis nthuav dav, yeej tsuas yog daus lawv raws tus kav nceb. Ntawm lub hauv paus nceb tuaj ib thooj tuab xws li lub qos tshwm saum npoo av. Lub nceb muaj tus ntxhiab pa tsw qias. No yog yam nceb los sib muaj kuab taug yom ceev. Ho tim peb mas yog yam nceb muaj kuab taug uas muaj qhov thooj li tej nceb txaij los yog nceb liab uas tuaj nyob rau tej hav zoov. Yam nceb no kuj yog tuaj nyob rau tej xub zoov uas muaj ntau nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg lwj. Yam nceb no thaum nyuav tuaj kuj yog ua qhws, yim loj daim nplooj nceb yim nthuav dav, thiab daim nplooj nceb sab nraud muaj tso liab daj dub txig, thiab ib txhia haj txaij ua tej teev dawb nyob daim nplooj nceb sab hauv thiab tus kav dawb. Tim plaub, mas yog yam nceb muaj kuab taug uas muaj qhov thooj li tej nceb peb Hmoob hu ua nceb quav twm. Yam nceb no kuj yog tuaj ua tsheej plas los yog tuaj txhua lub twm zeej nyob ze tej chaw khi nyuj khi twm, los yog tej tiaj quas poj uas haj kheev muaj nyuj twm noj zaub, kuj li tuaj nyob rau tej teb cog nplej pob kws. Lub nceb thaum nyuav tuaj mas txij tus kav txog rau daim nplooj nceb puas dawb tshiab. Tab sis lub nceb yim laus yim uas daim nplooj nceb muaj tso ntsuab tsawv, ho tus kav nceb mas ho muaj tso dub txig. Tus kav nceb siab txij 10 txog rau 30 feeb, daim nplooj nceb sab hauv dawb thiab muaj ntau qhov thooj li tej nceb quav twm. No kuj yog yam nceb los sij muaj kuab taug, thiab thaum tsis paub de tau los noj mas yom ceev yog ua rau tus neeg noj ntawd raws plab. Tag los no yog qhia paub txog rau tej nceb muaj kuab taug uas haj kheev ntsib thiab yooj yim de tau los noj. Li dhau tej tswv yim qhia no kuj li tej kev paub ntawm txhua leej, mas vam thiab cia siab tias peb niam txiv pej xeem yuav feeb paub thiab qhia nyias tej tub nyuam zam tsis de tej nceb uas tsis paub tseeb los ua noj, thiaj li tsis ua hiam txog dag zog txoj sia.